Niverenn 58. Da c'hortoz Nedeleg. Da c'hortoz Nedeleg. Mammig, pegoulz e vo Nedeleg ? A-benn daou zevezh, toutouig. Ret eo gortoz c'hoazh. Oh, erc'h a ra ! Da c'hortoz Nedeleg e ran ur bolomig-erc'h. Hag un ael ! Pebezh plijadur ! Gerioù an istor. Ar garantez. An erc'h. Un tantad. An deiziadur. Un tog. Ur skerb. Un ael. Ur wern Nedeleg. Ur valaenn. Ur boulom erc'h. Livañ ar wern Nedeleg. Tresañ ar bolomig-erc'h. Nag ur souezhadenn ! Avel zo ! Kas a ra ma boned gantañ. Ret eo din adkavout anezhañ. Nag ur souezhadenn ! C'hoari. Sikour an Tad Nedeleg da gavout hent an ti. War peseurt pajenn e kavi anezhañ ? Echu eo. Kenavo ha Nedeleg laouen d'an holl !